Awˬ ha chi htaꞈ g'a nyi ve chaw hui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a tuˬ yonˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw ve awˬ ha htaꞈ g'a nyi jaw ve chaw hui k'o, awˬ lawn chi teˇ taw htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ha chi teˇ taw lehˬ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˇ daw hk'aw bvuhꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ hpawˇ-e te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ hk'aw nuˇ yawˬ ehˉ leh guˇ vuiˬ daꞈ hawˇ daꞈ paˍ leh hpu pa paˍ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hawˉ daꞈ vuiˬ daꞈ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ g'aꞈ jawꞈ leh, bon yehˬ lonˉ awˬ baˬ hpawˇ g'aꞈ tawˆ ve yoˬ. Yawˇ hpu pa paˍ hui ve hpui lawˇ htaꞈ kaꞈ hpfuhˆ baˬ leh, pehꞈ shaˍ hpu li pehˉ li k'ai ve yoˬ. Aˉ pui k'aˍ hawˉ paˍ htaꞈ g'aꞈ jawꞈ piˇ ve, Hk'a peu-eˬ haˆ te yuˬ tawˆ-e. Ngaˬ pa ve yehˬ htaꞈ tcuh huˉ kuiˬ yehˬ te chehˇ ve haˆ jehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ yehˬ ngaˬ htaꞈ aˬ miˍ hk'e toꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ na nyi piˇ ve, Ngaˬ hui htaꞈ a tuˬ te maˍ laˇ tuˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˇ paˆ yehˇ ve leh, bon yehˬ chi htaꞈ te luˬ leh shehˆ nyi hk'aw k'awꞈ te-a. Shehˆ nyi hk'aw k'awꞈ te tuˬ laˇ-oˬ. Bon yehˬ chi htaꞈ 40 hk'awꞈ k'awꞈ te-a ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve bon yehˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ k'oˆ taˉ ve tawˇ chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh yonˍ la ve yoˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ na g'a la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh ve awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Leˇdiˆ geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oꞈ. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ.